esparcidos por todo el mundo, revolando su bandera, orgullosos como nadie de ser nacidos de esta tierra. Así son los extremeños, que en la sangre de sus venas llevan el barro galego que moldeó su nacencia. Cuando el verano achicharra con ese sol sin conciencia, que tuesta los labrantíos y arresolana las esas, cuando las uvas se tiñen del color que da su siembra y los albos se estirancan a la sombra de las higueras, en el fuego de la tarde, ronroneando la siesta, ni los lagartos se asoman simismados bajo las piedras. Las avispas y las moscas, dando vueltas, se marean. En el barro de un regato los cochinos se revuelcan, y en los juncos de la charca ni las ranas hurramean. Solo se escucha el silbido de trenes que vienen de puerta y el rugido de los motores de colorinas viajeras atiborradas de extremeños que se fueron con la pena de abandonar sus raíces en ese lado de la tierra. Llevan jorrando todo el año los duros y las pesetas para estrujar entre sus brazos a la madre, a la abuela, al padre, abuelo y hermano, sobrinos y parentela, y a Curro, el de la taca, que ha engalanado la taberna para que todo el pueblo se arrime a beber un chato en la feria del emigrante, a chuchones y verbenas. ¡Qué alegría cuando bajan del tren o de la viajera con su mirada muy perdida en el tiempo y en la tierra! Sus ojos son manantíos de esas lágrimas traviesas que brillan como canchales bajo la luz extremeña.